سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الحمد لله الذي انزل علينا النعمه وجب علينا الشكر والصلاه والسلام على سيدنا محمد حبيبنا المصطفى وعلى اله وصحبه اهل الصدق والوفاء اما بعد فقال الله تعالى في القران الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين امنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. وقال تعالى في آية أخرى: "وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد". وقال تعالى في آية أخرى: "فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرن" صدق الله العظيم وصدق النبي رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهد والشاكر إلهي أنت مقصودي ورضاك متلوبي أعطني محبتك ومعرفتك جمع سيد صلاة جمعة sekeyakinan seakidah yang kami muliakan. Marilah di awal perjumpaan kita pada siang yang berbahagia ini kita memuja dan memuji Allah empunya alam semesta. Allah yang telah memberikan kita kesempatan untuk bisa hidup dalam tahun baru ini yang dulunya kita bisa hidup dalam tahun 1442 Hijriah Pada hari ini Kita sudah diberikan kesempatan oleh Allah Untuk bisa merasakan Bagaimana kehidupan di tahun baru Islam Yakni 1443 Hijriah Semoga dengan peluang yang diberikan oleh Allah dalam kehidupan kita Akan mampu kita manage akan mampu kita atur menjadi pribadi yang lebih baik meninggalkan segala kesalahan di masa yang lalu. Selawat dan salam keharibaan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang nabi yang dipilih oleh Allah yang dibebankan kepada beliau untuk hijrah dari kota Mekah menuju ke kota Madinah untuk risalah Islam. Di sisi lain pun beliau dipilih oleh Allah selaku manusia yang senantiasa mengimplementasikan sikap syukur, rasa syukur, sifat syukur terhadap nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Selawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian yang telah memberikan kontribusi terbaik mereka untuk Islam agama yang kita cintai dengan berkat perjuangan nabi dan sahabat urung siklun. Islam itu kalimat la ilaha illallah itu kalimat syahadah yang kita ucapkan setiap harinya kala solat sudah hadir dalam relung hati kita bersama walaupun diperjuangkan bersimbah pelu bersimbah darah namun para sahabat rela kenapa li i'la'i kalimatillah untuk menegakkan kalimah Allah dan menyiarkan Islam ke seantero dunia yang kita hormati guru kita bersama Imam Syekh Masjid yang kita hormati Panitia Pembangunan, Pengurus Masjid, BKM, Jemaah Jumat Sekeyakinan seakidah yang kami muliakan Yang tidak mungkin kita sebutkan namanya satu persatu InsyaAllah Bandung ketanya orang syi'lun tamila keba Allah Akan disatukan dalam syurganya Allah kelak Di yaumil qiyamah bersama baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Amin Ya Rabbal Alamin hamba Allah orang Syi'lun. Sekarang kita berada dalam dua hal yang sangat besar dalam kehidupan kita dan menjadi momentum yang tidak akan pernah terlupakan. Satu sisi yang telah kita jalani yaitu kita sudah memasuki dalam tahun baru Hijriah atau tahun baru Islam. Ada beberapa filosofi dan analisa yang harus kita lakukan terhadap pergerakan kita dari tahun sebelumnya menuju ke tahun selanjutnya atau lebih dikenal de dengan tahun hijriah dengan hijriah hijrahnya Nabi dari kota Mekah menuju kota Madinah. Bagaimana hakikatnya hijrah? Kiban mupum hijrahnya orang Syilut pernah luntuan tume dalam sabah ungkapan yang pernah kami baca. Hijrah itu adalah berpindah dari suatu tempat ke tempat yang lain untuk tujuan kebaikan ataupun hana pinah draw tidak berpindah secara fisik akan tetapi hijrah ini boleh juga dikategorikan pinah diri sifat karakter yang hana jeruk kepada sifat yang lebih jeruk maka dengan bergantinya tahun yang kali kita rasa semoga dengan berganti tahun ini akan menjadi pribadi kita nyu yang zaman kadang kala bro luar biasa sekarang ada perubahan dengan berkat hijrahnya dengan berkat masuk tahun Hijriah. Yang kedua urun Silon yang akan yang akan kita bahas pada pertemuan kali ini adalah empat hari ke depan kita akan berhadapan dengan sebuah tanggal yang menjadi sejarah terutama bagi bangsa Indonesia yaitu 17 Agustus di mana disitulah diproklamirnya kemerdekaan. Tengku Bena pegah masalah kemerdekaan, bena pegah masalah 17 Agustus. Hari ini kita ceramah, berilah nasihat-nasihat kepada kami yang yang berbaur agama, ureung Silun. Kalau orang yang mengerti sejarah, saat disampaikan 17 Agustus 1945 yang terbayang adalah wajah-wajah Islam yang meronta-ronta, berjuang bersimbah peluh, bersimbah keringat, mengalirkan air mata, bahkan tidak sedikit para pejuang kita yang memerdekakan Indonesia pada waktu itu, bersimbah darah demi menegakkan Islam di Indonesia, merebut kekuasaan dari tangan penjajah yakni orang-orang yang bukan Islam. Uranya sejarah-sejarah itu ditenggelamkan oleh orang-orang yang minoritas Sejarah-sejarah bagaimana perjuangan para orang-orang Islam Para pakar-pakar Islam untuk merebut kemerdekaan Yang mana kemerdekaan yang kita raih hari ini Sesuai yang dituangkan dalam pembukaan Undang-Undang Dasar tahun 1945 Atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa Dan dengan didorongkan oleh keinginan luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas, maka rakyat Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaannya. Diawali kalimat tersebut dengan kalimat yang luar biasa, menunjukkan bahwa kemerdekaan Indonesia tidak terlepas dari sejarah Islam. Dalam paragraf ketiga, pembukaan Undang-Undang Dasar Indonesia disebutkan atas berkat rahmat Allah. Kemerdekaan yang teruk aduh tubuh kita nyoronyo bukanlah hadiah dari Belanda. Kemerdekaan yang kita rasakan dulunya tahun 1945 bukan sumbangsi orang-orang yang dari luar. Akan tetapi karena hanya karena berkat rahmat Allah yang diberikan kepada segenap bangsa Indonesia. Orangnya tanya orang ada bahwa bahawa pakar-pakar yang sering disebutkan terngiang di telinga kita adalah seorang santri. Siapa mereka? Ada Pangeran Diponegoro yang berjuang bersimbah peluk bersimbah darah untuk memperjuangkan Indonesia. Siapa beliau? Beliau adalah seorang santri. Ada Bung Tomo dengan kalimat takbirnya mampu menegakkan kekuatan membangkitkan kekuatan mujahid Islam yang ada di Indonesia sehingga melawan para penjajah. Siapa beliau? Beliau juga seorang santri. Jenderal Sudirman. Panglima Perang Pendiri TNI pertama di Indonesia Yang hana pernah lekang tubuhnya dari air wudhu Bahkan beliau memiliki tarikat Dalam sakit dibopong oleh bala tentara Saat melawan penjajah Beliau tidak pernah meninggalkan solat sunnahnya Siapa beliau? Pakar Muhammad Ataupun seorang santri pendiri TNI Indonesia panglima tertinggi kala itu sehingga tentara negara Indonesia hari ini ada karena Jenderal Sudirman. Siapa beliau? Seorang santri yang mendalami ilmu agama sekaligus kader Muhammadiyah. Kalau ini tidak dikembangkan, tidak diberi, diberikan pemahaman kepada anak-anak kita di masa yang akan datang, mereka akan beranggapan seolah-olah kemerdekaan ini bu, tidak ada ambil andil tangan-tangan orang Islam tidak ada ambil andil pakar-pakar Islam yang bersimbah pelu, bersimbah darah untuk memperjuangkan Indonesia sehingga terwujudlah kemerdekaan kala itu. Gepilih tanggai kemerdekaan 17 Agustus 1945 bukan sebuah kebetulan. Para pakar-pakar agama, Orang-orang Islam yang nawatenyan, watenya orang silon para para pahlawan kita bersama Presiden Soekarno dipilih 17 Agustus karena terdapat hari Jumat. Selanjutnya hari Jumat tersebut berada pada sembilan bulan suci Ramadan Kemerdekaan Indonesia memang benar karena rahmat Allah. Tanggal dan hari yang dipilih pun merumpuk orang silon dua boh sayyidul. Sayyidul Ayyam yakni hari Jumaat yang sering disebut oleh naik oleh tambik oleh urung-urung pembaca tambik bahawa Yaumal Jum'ah Sayyidul Ayyam Hari Jum'at adalah Sayyidul Ayyam Apa makna Sayyidul Ayyam? Kepalanya, penghulunya, rajanya, ketuanya Dari seluruh hari yang kita lalui dalam seminggu Yang selanjutnya Ar-Ramadhan Sayyidul Syuhur, Ramadhan itu merupakan peng, penghulu, kepala, ketua dari satu, satu tahun yang kita lalui. Siblah bulan, dua belah bulan yang kita lalui, ketuanya, kepalanya, penghulunya adalah bulan Ramadhan. Bersatu dua kepala, yaitu Sayyidul Ayyam dan Sayyidul Syuhur untuk dikemukakan kemerdekaan Indonesia. Indonesia terpisah dari Islam itu sebuah hal yang impossible. Kenapa? Karena perjuangan terwujudnya kemerdekaan sangat banyak ambil andil orang-orang Islam kala itu bahkan pahlawan-pahlawan kita. Kita tidak memungkiri ada orang-orang yang bukan Islam yang bersimbah peluh, bersimbah darah. Tapi kita pula tidak boleh menutup mata. Siapapun tidak boleh menutup mata terhadap bagaimana perjuangan para pakar santri, para santri, para alim ulama, para pakar-pakar Islam yang merebut kemerdekaan dari tangan penjajah sehingga diproklamirkan oleh presiden tertinggi kita yaitu Soekarno. Uronyo urung siklun kalau kita sudah bisa membayangkan bagaimana besarnya perjuangan para para pahlawan kita khususnya yang Islam dulunya yang bersimbah peluh bahkan ada sebuah film yang dibuat sang kiai mencerminkan bagaimana perjuangan para santri dalam men menjadi mujahid dalam merebut kemerdekaan uronyo yang perlu kita nyosikapi urung siklun syukurlah terhadap kemerdekaan yang diberikan oleh Allah Allah berpesan dalam Al-Quran surah Ibrahim ayat 7 wa ista'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid wa ista'azzana a'lamu a'lama disampaikan oleh imam dalam tafsir Jalalain Imam Ibnu Imam Al Mahalli dan Imam As-Suyuti wa id ta'azzana rabbukum la in syakartum saat Allah memaklumkan La in syakartum engkau syukur terhadap nikmati nikmatnya Allah bit tauhidi dengan tauhid wa taat dan dengan taat la azidannakum maka Allah akan menambahkan nikmat tersebut. Uranyo kalau kita syukur terhadap kemerdekaan, coba kita analisa beberapa tahun yang lalu Baik itu sebelum pandemi dan dalam pandemi, lebih-lebih sebelum pandemi. Kala kemerdekaan itu dikumandangkan, kala peringatan hari kemerdekaan yang dilakukan di segenap kota yang ada di Indonesia, apa yang terbayang sangat jauh dari konsep Islam. Bahkan ada di sebuah tempat, kala malam-malam hari kemerdekaan itu diisi dengan hal-hal yang berbau maksiat baik itu keyboard, baik itu pemutaran video-video yang amoral, asusila, bahkan ada tempat-tempat yang berbaur bercampur aduk antara laki-laki dan perempuan kala malam proklamasi kemerdekaan itu dikumandangkan, peringatan hari kemerdekaan Indonesia. Sedangkan Allah memerintahkan dalam firman-Nya, "Wa istazana rabbukum la in syakartum la azidannakum" Seandainya kita syukur terhadap nikmat yang diberikan oleh Allah yaitu kemerdekaan Hari ini tidak ada orang yang mampu memungkiri Bahawa kemerdekaan ini bukanlah rahmat dan nikmat dari Allah Baiklah dah pegah masa pahlawan jamun Tanyo sendiri damai tahun 2005 Itu adalah sebuah nikmat yang diberikan oleh Allah Nasuah tamu somli Udib makmu lagi biasa Malam kita bisa bergerilya lebih-lebih masa dulu saat penjajah datang ke Indonesia Allah memberikan nikmat terbesar kepada kita Yaitu kemerdekaan Maka fungsi kita adalah bersyukur kepadanya Bagaimana dalam tafsir Jalalin dijelaskan bahawa Bersyukur kepada Allah terhadap nikmat dan yang diberikan oleh Allah Bitauhidi wa ta'ah dengan tauhid mengesahkan Allah dan taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat yang lain surah Al-Baqarah ayat 152 dijelaskan bahawa fadhkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Kalimat washkuruli ai nikmati bit Sudah dua ayat Allah menjelaskan Syukur kepada Allah harus diimplementasikan Lewat taat yang kita kerjakan Apa makna taat? Meninggalkan segala Hal yang dilarang oleh Allah dan mengerjakan segala perintah bahkan melebihkan diri untuk berbuat sunnah-sunnah dalam kehidupan Islam ini hamba Allah menyatakan termasuk dalam kategori orang yang bermaksiat. Lebih-lebih watayana nikmat gejoli Allah Ta'ala. Kita harus membayangkan nikmat tersebut. Iaitu kemerdekaan. Kita hadapi, kita lakukan. Kita nyurayakan dengan kemaksiatan. Maka itu tidak ada rasa taat dalam kehidupan kita. Hana rasa syukur menyahana rasa taat. Maka kita tidak termasuk dalam orang yang bersyukur kepada Allah. Allah melanjutkan. Walain kafartum jahattum nikmata bil, bil kufri wal ma'asi wal ma'siyah. Ma la azidannakum maka Allah akan menggandakan akan gebisiksa inna azabi lasyadid sesungguhnya azab Allah sangatlah pedih uronyo cita analisa urung sik mungkin karena ligetanyo hana pernah bersyukur terhadap nikmat kemerdekaan yang diberikan oleh Allah sehingga udep getanyo dari uro ke uro makin bro dan makin ruyang rai makin mudarat ekonomi yang drastis luar biasa sektor kehidupan tamita rezeki cula calor kadang kala peng hana tinggai covid hana bebe pandemi tidak usai ditambah lagi dengan PPKM bukan salah pemerintah namun ini adalah cobaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kenapa karena Allah, karena kita termasuk kadangkala -kadang di antara orang yang jarang bersyukur terhadap nikmat yang diberikan oleh Allah. Uronyo urung siklun. Tanggai 17 Agustus Mari kita isi dengan hal-hal yang berbau agama Para pakar pahlawan kita bersama Presiden Soekarno dulunya Uroge puasa terlilit perutnya dengan kelaparan menahan lapar tapi bersedia untuk mengumandangkan memproklamasikan kemerdekaan walaupun dalam bulan Ramadan apa yang mereka lakukan saat malam itu para pakar-pakar agama pahlawan-pahlawan yang Islam kalau malam ingin dikumandangkan diproklamasikan kemerdekaan mereka mengisi dengan ibadah dan yasinan kepada Allah Subhanahu wa taala begitu juga yang harus kita lakukan dalam kehidupan ini hamba Allah Semoga tanggal 17 Agustus itu akan menjadi barometer, akan menjadi penyemangat, akan menjadi semangat antusias, membangun antusias kita untuk beribadah kepada Allah. Kenapa? Karena rahmat yang diberikan oleh Allah yaitu kemerdekaan yang tiada tara dalam kehidupan kita. Semoga ceramah singkat nasihat singkat tausiah singkat ini menjadi pri, manfaat bagi pribadi saya dan umumnya kepada jamaah sekalian yang pertama urung siklun yang perlu kita nyok ingat kita sudah berada dalam tahun baru hijriah Baiklah kita nyok melalui urung siklun Megantotun artinya tu'at masaudib kita nyok Megatotun artinya kata orang kita dengan kuburan. Mari kita isi dengan hal-hal yang baik. Sehingga so, kita tanya tawa bahawa Allah itu akan jatuh husnul khatimah. Bukan termasuk mereka yang su'ul khatimah. Yang kedua. Tak pegada pemahaman lagi kata Yang mari kita kentaskan pemahaman Bahawa 17 Agustus itu adalah budaya Yang tidak berbaut Yang tidak ada korelasinya dengan perjuangan Islam Yang tidak ada ambil andilnya orang-orang Islam Dalam memerdekakan Indonesia Sehingga kita tidak mengurgensitaskan beribadah Dan bersyukur kepada Allah Terhadap hari kemerdekaan yang telah diberikan oleh Allah Maka mari kita lakukan mensyukuri nikmat kemerdekaan ini lebih-lebih pada hari yang akan kita hadapi. Mudah-mudahan dengan syukur kita la dan nakum Allah akan menambahkan nikmatnya baik dari sektor rezeki, dari sektor apapun dalam kehidupan kita sehingga terwujudlah kehidupan yang baldatun thayyibatun warabbul ghafur. Amin. Amin ya rabbal alamin.